Thaum ub muaj no ib nkawm niam tub poj ntsuam, niam txiv tus leej txiv tuag lawm ces tshuav tus poj ntsuam ntawd yug tau ib tug tub xwb na, tau ib tug tub xwb ces tseem hais tias yug lawm tib tug tub ces nyob dai txiv xeev laus lawv ntug zej ntug zos. Ces muaj ib hnub tus tub ntawd mus, nkawd mus ua teb ces nkawd coj ib tug aub yom, tus aub ntawd tseem mus tom tom ib lub qhov ntuj ces no tus tub ntawd tseem mus saib na, o, khaws tau ib tug plaub qaib. Tus plaub qaib ntawd dawb paug na, dawb paug ces tus tub ntawd muab hnia tsw tsw qab tas siab, tsw tsw qab ces thiaj li nqa los, nqa los txog tsev ces tsw qab thoob lawv zos lauj. Txiv xeev laus thiaj li taug qab tuaj txog tias, Ua dab tsi tsw qab sim neej no, yog tsw tim neb tsev no tuaj es neb khaws tau sim neej dab tsi los ho tsw qab npaum no? Tais poj ntsuam ib nyuag ib nyuag rau ncauj yuav luag yuav luag qhia no ces nws niag tub tseem tsis qhia kiag ntag. Txiv xeev laus, tsis muaj dab tsi. Pas tas kuv niam mus teb ces aub tom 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 lub niag qhov zeb no, kuv mus no cia pom ib tug plaub qaib dawb dawb no ntawd mas tsw qab sim neej li. Kuv khaws coj rau ntawd, ntawd ces tsw thoob lub zos no los. Txiv xeev laus, Muab soj, muab ya saib kiag. Me nyuam yaus, nej yuav tsis tau na, mus kuv nqa mus na. Yog koj yuav ces nqa, nqa mas niag plaub qaib xwb. Txiv xeev laus muab nqa lawm kiag na. Nqa kiag mus ces ib hmo tag kis kiag kaj ntug kiag ces txiv xeev laus tso tub mab tub qhe lawm rov qab tuaj kiag ntag. Niam poj ntsuam, koj tus tub thiab neb pom yog nyob lub qhov zeb twg ces coj peb mus saib. Xyov niag me tub ntawd pom xwb, nws yuav ua cas no. Ces coj mus kiag na, coj kiag peb mus saib seb nyob rau qhov zeb twg. Ces lawv nqa phom nkaus ntsuv xwb na, lawv tuaj ces nkawd thiaj tau mus. Tau coj kiag mus txog ces tib lub qhov ntuj dub nciab dub paug hauv ntseg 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 ntub xwb na. Qhov ntuj dub nciab ntseg ntub dub paug hauv xwb. Txiv xeev laus tias, Cia li mus ua, mus nqa kuv kauj hlua tim tsev tuaj na. Nqa kiag cov hlua tim tsev tuaj ces coj tuaj sib txuas ces kom koj tus tub nqis kiag ntag, nqis kiag mus ntag, nqis kiag caum qab mus ntag. Ob, qhov ntuj dub nciab no nej kom kuv tus tub mus tsuas zoo hais tias los, yog nws tsis los lawm ne kuv tib tug tub xwb kuv txom nyem no kuv ua cas. Tsis tau li no, koj cuaj koj tus tub mus xwb ntag, nws tsis mus ces mas tua pov tseg ntag. Ob, nej kom mus es hauv muaj dab tsi? Muaj tus plaub qaib no tsw qab npaum no yeej muaj ib yam dab tsi nyob hauv xwb ntag, kom nqis mus. Niag tub tias, Niam, lawv ua luaj ntawd ces nqis los kuj nqis mus. Nyob los lawv muab tua pov tseg ces nqis kuj nqis. Ces niag tub tias, Nqis los nqis. Nqis ces txuas hlua tsuag tsuag doov luam hauv ces nqis mus na. Koj mus yog hais tias muaj dab tsi no ces koj rov los ces koj muab hmab co peb zaug ces peb rub ces koj los na. Muaj dab tsi nyob hauv, yog koj hais tau nws los ces kom nws nce los, ces koj muab hmab rhuav peb zaug ces kom nws nce ua ntej os, koj mam lawv qab na. Ua li li mus los mus. Ces thiaj mus, ces nqis mus, nqis kiag qhov ntawd mus txog pog hauv kiag lawm, mus 30 pua daj mus txog hauv ces twm kiag ntawd, twm kiag ces daws hlua kiag, daws hlua kiag ces mus qhov ntawd mus sim deb no mus li ib lav, tau qhov tsua mus li ib lav ces tawm plaws kiag lub nroog ntag. Tawm plaws kiag lub nroog, qaib qua zom zaws ho noog tua cos zom zeb ntsuag qees. Ces o, cas ho tawm plaws lub nroog no ne? Tawm plaws lub nroog no ces, yog ntawd ces sim mus nram lub nyuag tsev nram qab ke nram soj, seb mus noog seb lawv lub zos no hu li cas. nkag ntawd mus txog nrad, mus nug nrad, nej yog neej yog dab tais? Koj twb tuaj, koj twb tuaj es koj tsis paub peb los? Ces kuv tsis paub ne. Ces yog ntawd ces nim no neb zos no hu li cas? Ub, me tub, koj tuaj saum neej tuaj puas yog? Yog kawg. Peb teb chaws no ces qhia rau koj tias zaj txwg zaj laug lub teb chaws no na. Qhia no rau koj, zaj txwg zaj laug lub teb chaws ces yog lub no. Ub, yog los es kuv tsis paub ne. Kuv tuaj mus ua teb yom, tuaj mus ua teb ces nim no ntsib ua cov aub, ces cov aub tom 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 rau saum lub qhov ntuj yom, tom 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 rau lub qhov ntuj ces kuv xav tias o, yog aub tom luaj, kuv mus saib. Mus saib ces pom ib tug plaub qaib dawb dawb. Ces kuv txawm tsw tsw qab ces kuv txawm nqa mus tsev os, nqa mus tsev ces txiv xeev laus hnov tsuj yws txiv xeev laus tuaj. Tuaj txog ces tsis txaus siab li ntag, kom kuv ces nqis tuaj xwb, raws tus plaub qaib tsw tsw qab ntawd tuaj seb yog neeg yog dab no, kuv thiaj tuaj. Ces o, yog ntawd ces ua, yog ntawd ces kuv mam qhia rau koj. Tus plaub qaib tsw tsw qab ntawd ces yog huab tais zaj nyob tid nws tus ntxhais ntag mog. Nws tus ntxhais ntawd ces nws cov plaub hau ces tsw qab sim neej. Yog tias nws zawv tag nrho nws muab ncho tho xwb ces tsw thoob kiag peb lub nroog no ntag. Txiv huab tais niaj hnub hais tias yog leej twg tau, leej twg tau txiv huab tais tus ntxhais ntawd ces txiv huab tais muab txiv huab tais tus ntxhais ntawd ua huab tais kav txiv huab tais lub nroog no na. O, yog ntawd yog li, yog li. O, me tub lauj, yog hais tias koj hais tias yog koj tuaj raws tus ntawd no mas koj niag phem phem quav thiab koj tsis zoo nraug yom, ces koj mus ces ntshe nws tsis nyiam koj. Yog koj muab tau nim no peb txiaj kub rau kuv, koj muab peb txiaj kub rau kuv no ces kuv muab koj zaws, muab koj zaws kom tag kom koj zoo zoo nraug. Kuv cov duab ne, cov tib cov uas, cov duab no mas tib cov kuv zaws lawv zoo nraug lawv mus xwb os cov duab na. Mas nws niaj hnub tuaj saib mas, niaj hnub tuaj saib cov duab no yog nws nyiam tus no. Yog tias koj muab peb txiaj kub rau kuv ces nws nyiam tus no ces kuv zaws koj kom zoo nkaus tus no ces koj mus ces toov loo tau xwb na. O, niam tais, yog li kuv tsis npaj dab tsi li na, koj pab zaws tso es lwm hnub yog hais tias kuv tau tus ntxhais, yog kuv ho tau ua huab tais lauj, kav txiv huab tais lub nroog no ces kuv mam li muab nyiaj rau koj thaum ntawd. O, yog koj hais koj ces ua li koj hais los tau. Ces yog ntawd ces pw no, pw kiag ntawd ces muab zaws na. Zaws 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 yog muab ia tsom ces khwv kiag ntag na. Khwv kiag tus duab ntawd lauj, muab rub tes rub taw tag ces khwv kiag ces rub zaws tej ntsej muag tej khwv kiag lauj. Khwv kiag ces thiaj li tias tsam no koj mus na, koj mus mas tub mab tub qhe coob coob os, ces koj yuav tau mus kiag, koj mus ncaj qha mus kiag kom yuav luag txog tawm lub tsev ces nws pom tub mab tub qhe qhib ces nws yuav tawm xauj os, tsawg tus mus tawm xauj tas na. Ces koj mus nws tawm xauj koj ces koj ntsia kiag pliaj saud kom nws pom koj ntsej muag khav ces koj mam lem kiag ces koj mam rov qab los na, mas nws tag kis mas koj rov qab mus dua seb nws ua cas. Ces ua li ces ua li, mus ncaj qha mus txog ntua ces tub mab tub qhe qhib kiag qhov rooj. Nws mus txog ntua kiag ntawm lawv tog vaj tog tsev, nws ntsia kiag pliaj saud ces zaum kiag tus ntxawm zaj zaum saud, zaum saud ntsia ntsoov tuaj rau nws, ntsia kiag rau nws, nws lem loo kiag rov qab kiag los ces ntxawm zaj qw tawv tawv ntag na. Qw tawv tias, Leej nus, ua cas koj muaj hauj lwm dab tsi koj tuaj zoj lwm kiag koj lem loo rov qab lawm, yog koj tuaj dab tsi os? Kuv lam tuaj seb puas ntsib xeev laus no, tab sis tub mab tub qhe hais tias Xeev Laus tsis nyob no ces kuv rov qab mus kuv hauj lwm ntau ntau. Thov thov cia kuv tuaj saib koj ib pliag tso. Thov nres ib pliag tos, kuv maj dhau na. Thov, thov kuv tuaj saib zoj koj xwb ces koj mus los tau. Ua li los ua li, thov yog thov ces kuv nres tseem ceeb. Ces nws tuaj txog ces nws tuaj muab ntsuag lwm kiag ib lwm saib tag nrho ces, koj maj maj hauj lwm ces koj mus, tag kis koj cia li rov tuaj nrog kuv tham ib hnub. Ua li los tau mas. Ces nws lam loo rov qab los, lam loo rov qab los mus ces los txog tim tais poj ntsuam, tais poj ntsuam tias, yog nws hais cas? Kuv mus lam loo rov qab ces nws qw tawv tawv tias kuv muaj num dab tsi cas kuv ho tuaj txog ntawd xwb kuv lam rov qab es ua yog ua li cas no. Ces kuv tias kuv nug tub mab tub qhe tias Xeev Laus tsis nyob no ces kuv rov qab los kuv muaj hauj lwm ntau kuv mus hauj lwm. Nws kom kuv nyob tos nws tuaj saib kuv tso no. Saib kuv ces nws hais tias tag kis kom kuv phav kuv qhov hauj lwm es kom kuv mus nrog nws tham ib hnub no. Ub, me ntxhais, nws nyiam koj ntag ne, yog li nws nyiam koj lawm ces tag kis koj tau mus. Ces tag kis ces npaj no ces los txog ces hais tias, niam tais, nws hais ntawd ua tag kis kuv pom mus, tag kis mus ho tag kis koj tsis mus tsis tau lawm. Yog ntawd ces yuav cas lauj, tag kis kuv mus kuv ua tham li cas ua ntej. Tag kis koj mus txog ces yog nws nyiam koj tiag ces koj tham seb nws puas nyiam yuav koj no mos, yog nws tias nyiam no ces koj kuj yuav nws xwb. Ua li los ua li, nws puas kam mus nrog peb nyob saum qaum ntuj mas? Kam kawg, yog nyiam koj mas nws yeej tsis kam xwb. Tag kis mus na, tag kis ces kaj ntug ces tub ntsuag rov qab mus dua, mus txog ces pom tub mab tub qhe sawv ntxov qhib qhov rooj dav dav tos na. Nws yuav tau peb reg paj tos. Tub ntsuag mus txog ces nqa loo peb reg paj coj tuaj cev kiag rau tub ntsuag, tub ntsuag coj kiag rau saum tsev ob tshoom na. Coj kiag rau saud ces mus txog saud ces hu kiag nws niam thiab nws txiv los, niam thiab txiv, tus uas kuv nyiam nyiam ces yog tus no lawm, tej zaum kuv yuav nws li. Ces niam thiab txiv tias seb koj puas nyiam tiag lauj, yog koj tsis nyiam tiag thaum twg koj ho yuav rov qab tsis yuav lawm thaum ntawd nyuaj lawm. Tus kuv hais ces yeej yog tus no xwb ntag. Kuv thiaj mus rho ib txoj plaub rau saum yaj ceeb kom nws tuaj nrhiav kuv, ces tsam no nws tuaj txog ces kuv yuav nws li. Tub ntsuag tias kuv niag txom txom nyem, yog koj tias koj yuav koj yuav cas no. Txom nyem ib hnub peb diav dej xwb los kuv yeej kawg yuav na, koj txhob xav cas li, ces kuv kawg yuav koj li. Ces yog ntawd yuav cas no, kuv tuaj ib leeg xwb lauj, tuaj ib leeg los yeej kawg yuav. Txiv huab tais tias yog hais tias li cas los koj yuav xwb ces hais no na, koj yuav tau mus ua huab tais rau saum qaum ntuj, saum qaum ntuj saum yaj ceeb saud mas, saud mas yaj ceeb mas neeg ntiaj teb mas tus neeg siab luv cas los muaj, koj mus ntev kom tau. Yaj ceeb mas lawv sib sib txeeb poj niam, lawv sib sib txeeb hluas nkauj. Mas xyov tub ntsuag hais li ntawd yog txiv xeev laus khoo tub ntsuag tuaj li no xwb. Ces mus txog ces koj yuav tau yuav xeev laus os. Ces yog thaum koj yuav xeev laus ces koj tau ntev kom tub ntsuag los txog mas koj thiaj li yuav mus tau, koj thiaj tau tub ntsuag. Ua li ces yog li ntawd ces teem peb hnub na, peb hnub txo deb txo cawv haus, haus tiav ces seb tub ntsuag hais li cas coj koj mus ces koj tau mus lawm. Ua li ces thiaj li txo dej tau peb hnub na, txo dej txo cawv haus tiav ces tub ntsuag thiaj coj nws rov qab los mus. Coj los txog ntawm nim no txog ntawm qhov tsua ces txoj hlua tseem nyob na. Tub ntsuag thiaj muab nws khi rau txoj hlua ces peb rub ces nws thiaj hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, yog xeev laus lawv twb npam qha koj tuaj li ntawd xwb ces hais no rau koj na, muab lub nyiaj no dam rau koj ib yam, hnub twg koj los txog ces wb mam sib yuav. Ces koj kav tsij khiav rov qab na, koj khi no rau kuv mus lawm ces koj khiav rov qab, tsam xeev laus lawv yuav dov pob zeb pob ca los txhub lub qhov no ces koj mam nrhiav kev los, kuv mus ua ntej lawm. Aws ua li los ua li ces peb rub hlua ces lawv rub kiag lawm lauj. Rub kiag mus txog saum ib ntais ces niag tub ntsuag, koj tsij txav na, tsam lawv dos pob zeb pob ca los ces koj tsij txav. Tub ntsuag thiaj tawm kiag ntawd rov qab los rau nram niam tais poj ntsuam no. Tais poj ntsuam hais tias, ua xeev laus lawv twb npam qha kuv tuaj xwb, mus txog lawv puas txeeb kuv poj niam yuav, lawv txeeb qab tua me tub, ces koj mam nrhiav kev koj mam lawv qab. Lub qhov tsua ntawd lawv twb muab txhub tas thiab, kuv ua cas nrhiav tau kev mus. Kev ntau ntau me tub, txhob txhawj, txoj kev ces koj taug tus dej nce toj na. Koj taug tus dej nce toj mus, yog koj mus ho yog hais tias mus txog pem lawv muaj lub nroog nyob pem thiab, ces koj mus nim no mus thov txuj thov ci pem lawv pem koj mam mus koj thiaj yeej xeev laus. Ua li los ua li yog li. Thiaj li tub ntsuag thiaj mus, thiaj mus ntawd mus tau peb hnub ces tawm plaws lub nroog pem. Tub ntsuag mus sawv ntawm lawv pas dej tuaj ib tug ntxhais tuaj, tuaj cem dej ces tub ntsuag tias, nej lub nroog no hu li cas tus nkauj? Cas kuv hnov koj hais lus kuv ho tsis pom koj nyob qhov twg na? Kuv sawv no na, koj tsis pom kuv li, kuv thab pom koj. Yog tsis pom ces koj muab koj ce koj tshob dej koj tib ntov rau kuv ces koj pom mas. Yog ntawd ces kuv sim ntov sob no ces tib ntov dej tuaj ces thiaj pom tub ntsuag. Ntuj leej nus, cas koj zoo nraug sim neej li os? Kuv zoo nraug. Ces kuv ev dej mus tom tsev, koj yog leej twg tus ntxhais? Kuv yog peb tus txiv xeev laus tshooj ob ntawm no tus ntxhais. Yog ntawd ces mus los mus, mus ces nkawd mus txog tom tsev na. Txog tom tsev ces txiv xeev laus hais tias, ua cas muaj nus dab tsi koj los txog no? Txiv xeev laus, yog vim tias kuv yog tub ntsuag nyob rau txheej qaum ntuj saum toj saud ces yam neeg txiv xeev laus nram qab deg nrad nws tus ntxhais, huab tais zaj nram qab deg tus ntxhais nws tau tuam tuaj ces nws tso tau ib tug plaub tsw tsw qab ces kuv thiaj tau tuaj. Tau tuaj ces kuv muab tau tus ntxhais ntawd mus lawm ces xeev laus lawv dov pob zeb pob ca txhub qhov tas kuv tsis tau kev mus kuv thiaj los pem no. Ob, me tub los yog ntawd mas tam sim no mas nyuaj na. Kuv tab tom tshuav ib ntsug rog tod kuv mus ntaus. Yog kuv ntaus ntsug rog ntawd yeej, yog koj los txog lawm koj mus pab kuv ntaus ntsug rog ntawd yog yeej ces kuv muab kuv cov txuj ci rau koj mus ces xeev laus tsis yeej koj. Yog koj tsis pab kuv ntaus cov rog ntawd tsis yeej ces tej zaum koj mus txog xeev laus muab koj tua dawb tua do, koj xeev laus yuav koj poj niam na. Ob, yog ntawd koj ntsug rog ntawd yuav ua cas thiaj ntaus yeej? Nej neeg yaj ceeb ces nej ntaus yeej mas tsis nyuaj. Yog peb neeg nyob rau tshooj huab tais tshooj ob no xwb mas peb ntaus tsis yeej os. Lawv tuaj ces lawv tuaj coob coob, nej yog neeg yaj ceeb ces nej lov khaub lov tsuag nplawm xwb lawv tuag tas los. Ob, yog ntawd ces koj muab dab tsi rau kuv mas yog li? Kuv muab no kuv rab ntaj cuaj meem ntuj yim meem teb rau koj ces koj ntaus na. Tag kis no peb sib tw tim lub tiaj tid lawv tuaj ces lawv tuaj coob tim ua coob li os. Koj yoj ntaj thiab koj muaj txuj li cas los koj pab ntxiv rau xwb ces koj ntxim koj yeej na. Yog ntawd ces yuav ua cas koj rab ntaj kuv thiaj nqa tau mas hnyav tim ua hnyav no. Kom kuv tus ntxhais kib peb yag qe tooj peb yag qe hlau rau koj noj tas ces koj nqa tau mas. Kib kiag peb yag qe tooj peb yag qe hlau rau tub ntsuag noj tag ces tub ntsuag nqa hlo rab ntaj kib lees tau. Tag kis kiag xwb ces mus lauj, mus nyob tim tiaj ces lawv tuaj coob tiag tiag lauj. Thab ham mas tuaj coob tsis neej, zaj liab cov tub rog tuaj coob tiag tiag. Tuaj txeeb xeev laus tshooj ob ntawm lub teb chaws. Tub ntsuag ntaus tib chim 2 xuab moos 3 xuab moos xwb ces zaj liab cov neeg tuag tag nrho lawm kiag ib meem no, tag ib meem kuj no, ib meem kuj no ces tuag coob tiag lauj. Zaj liab thov kiag, thov, kuv mam tsis txeeb koj lub teb chaws lawm, tso koj tus tub rog rov qab. Peb rov qab tam sim no peb tsis ua, thov koj tus tub rog txhob tua peb lawm. Aw, yog ntawd ces txij hnub no ciam dej ciam av nyias nyob nyias, txij li cas nyias yuav nyias li ntawd na, ces nej txhob tuaj txeeb kuv lawm, kuv thiaj cheem kuv tus tub rog. Thaum koj tus tub rog tua peb tuag lawm, cuaj moos ntuj yim moos teb no lawm ces peb thim rov qab, peb mam tsis tuaj thab koj lawm. Ua li, kuv tus tub rog no ces kuv yeej cia kav kuv lub nroog no, leej twg tuaj ces tav los tav dam xwb na, ces tsis mus tuaj lawm. Ua li, thov koj. Cov zaj liaj rov qab tas ces yawg thiaj los nrog txiv xeev laus tshooj ob los txog. Los txog tom tsev ces hais tias na, tsam no mas koj pab kuv ntaus tau kuv lub teb chaws lawm ces kuv muab kuv tus hmuv no rau koj, koj nqa mus. Yog hais tias xeev laus lawv ua nyuab ua kub ua heev rau koj ces koj muab tog ntse ntse no na taw rau xeev laus ces xeev laus, koj hais tias xeev laus koj ces yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse, ces xeev laus ces ua i i a a lawm. Ho leej twg ua heev rau koj, koj muab tog ntse no twb rau ces lawv yuav tsum tuag lawm na. Ces koj nqa tus hmuv hlau no mus, txoj kev koj yuav mus ces yog koj nce tim pob tsuas tid, koj nce tus ntaiv tid nto saum qaum tsua ces koj mus tau. Ces thiaj nqa kiag tus hmuv ces los na, nce kiag tim pob tsuas muaj ib tug ntaiv ntuj, nws nce kiag ntawd tawm nto plaws rau saum no ces o, ces tawm plaws rau ib lub nroog, tawm plaws rau ib lub nroog ces mam li noog cov lub nroog ces, Ua, koj lub nroog mas huab tais ntuj caij tsheej no mas lawv nyob rau pem tod na, ces kuv mam tso tub mab tub qhe xa koj mus. Tso tub mab tub qhe xa yawg los, xa yawg los txog ces o, txog ces xeev laus lawv muab yawg poj niam kaw tim tsev kaw hu txaj xwb ntag na. Ces lawv cov tub mab tub qhe xa kiag yawg los txog ces o, ua cas lawv muab ntxawm kaw hu txaj nkaus xwb lauj. Kaw hu txaj xwb ces ob tug uas ntxhais qhev tseem tab tom tuaj mus cem dej yuav coj mus rau ntxawm ntxuav tes ntxuav taw. Ces txawm hais rau ob tug ntxhais qhev tias, Neb cem dej mus dab tsi os? Wb cem dej mus rau nim no niam huab tais yau ntxuav tes ntxuav taw. Ob hnub no ces nws tsis kam tawm kiag li, nws kaw nyob rau txaj xwb. Yog ntawd ces muab neb tais dej los kuv tso ib qho no rau hauv, muab rau mam cem rau neb. Ces nws cem ces nws muab yav nyiaj pov kiag rau hauv ces cem tau ib phej dej nqa nqa los txog. Nqa los txog ces o, ntxawm muab kiag tais dej ntawd ntxuav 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 ntxuav, ntxawm nws xuas kiag hauv qab no cas pom kiag yav nyiaj lauj, pom kiag yav nyiaj uas ntxawm muab dam rau ntsuag ces ntxawm tawm plaws tuaj mus nrhiav na, tawm plaws hauv tsev tuaj mus nrhiav ces pom dheev ntsuag ces qawm lias ntsuag lauj. Ntsuag, koj los txog lawm ces zaum no kuv yuav tsis yuav niag xeev laus no lawm. Niag xeev laus no nws yeej tsis tau ua li cas rau kuv li, kuv kaw txaj xwb nws yeej los tsis tau ces zaum no kuv tos koj xwb, koj los ces yuav koj xwb ces xeev laus tawm plaws tuaj lauj. Koj niag ntsuag no koj tseem nrhiav tau kev qhov twg los thiab, ua cas twb xav tias koj tuag no koj tseem los txog koj. Txiv xeev laus, kuv tau tuag lawm, kuv poj niam kuv muab rau nej rub los ntej ces kuv lawv qab los. Tsis yog koj poj niam lawm, yog kuv poj niam lawm, es saib tus mas muab yog leej twg mas muab xwb mos. Tau na. Yog ntawd ces ua no, yog koj hais tias tsis yog koj poj niam no ces, tsis yog ntsuag poj niam ces koj muab pov pheej los saib koj muab dab tsi mus, mus muab tau kuv, muab pov pheej los. Tsis hais pov pheej li, ntsuag tib leeg xwb ces tsis hais dab tsi nyuaj. Kuv uas tso tub mab tub qhe tawm los ces ntsuag ces ua ncuav kiag xwb. Ntsuag tias txiv xeev laus lauj, yog thaum koj tso tub mab tub qhe los, yog ntawd ces mus nram tiaj, mus nram tiaj tso peb sib ntsuas zog tias yog kuv yeej nej no ces poj niam ces kuv yuav li qub xwb. Ho yog hais tias nej yeej kuv no ces poj niam nej yuav nej. Ua li los ua li, koj khav theeb diam koj niag ntsuag tub qab tub twv ntawd koj khav theeb npaum koj ces mus los mus. Mus na, tso Ntxawm lawv mus nyob nrad tos, coj kiag qhov coj mus. Ces Ntxawm thiab nkawd los nres kiag nram tiaj ces txhib kiag ces tuaj mab tuaj qe tuaj coob tiag cov thab ham na. Tuaj ces kwv pom doog diaj tuaj mas ntsuag niam mas tshee tas. Tshee tas, me tub, cas yus yog me tub ntsuag no xwb yuav mus twv plaub twv ntug ntawd. Nim no lawv tuaj coob npaum no ces koj yuav cas ntaus yeej tsis ntshai niam, kuv mus kawm tau txuj tau ci los lawm, yuav ua cas los ua ntag. Ces yog ntawd ces xeev laus lawv thiaj tuaj, tuaj sawv ntawd ces tuaj hais ntag, niam poj ntsuam, koj tus tub khav diam, zaum no koj tus tub yuav tuag lawm, yuav tshuav koj nrog peb nyob xwb. Ces koj puas pom zoo? Poj ntsuam tias kav liam li, nws tawv ncauj ces nej ua li cas los ua, yog nws yeej ces kom yeej kheej, nws swb ces swb kheej xwb. Ua li los ua li, txav los. Ces txav los ntag. Cov tub mab tub qhe los ces ntsuag thau hlo ntsuag tus hmoov hlau tawv nkaus ces tub mab tub qhe tuag ntawd peb meem ntuj peb meem peb ti nkaus tim huab tais tsev, tshuav huab tais ib leeg xwb. Tshuav huab tais ib leeg xwb ces huab tais zam zis los ntag, koj yug ntsuag no koj tseem tua cov tub rog tuag tas thiab, zaum no ces kuv muab koj ua kua txob kiag. Ces ntsuag muab tag nyog npub twb rau nws, huab tais, koj ces yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse, ua ni i i a a ntawm koj xwb mog. Ces huab tais ua ni i i a a ces cov peb plaub leeg cov niag poj niam huab tais los muab zwm rov tim tsev tas. Ces tub ntsuag thiaj yuav Ntxawm zaj lawm thiaj los mus kav lub teb chaws ntuj Sab Tsheej ntawd. Ces niaj hnub no ces tub ntsuag tseem kav ntuj Sab Tsheej, tub ntsuag tseem kav lub teb chaws ntawd. Ces thaum ntawd ces yog thaum ntawd ces kuv tseem laus laus thiab ces kuv thiaj li los lawm thiab ces xyov tub ntsuag lawv ua yim neej zoo heev no na, muaj nyab hoom muaj tsheb, muaj nyab hoom muaj li ub li no ntau li ntau no na. Tom qab no lawv cov mus pom los ces zaj dab neeg ces los xaus li no xwb. Zaj dab neeg ntsuag mus nrog huab tais sib ntaus sib tua thiab tua huab tais tshooj thib ob es lawv tuag yim meem ntuj yim meem teb ces yog tus tub ntsuag no. Ces qhia no rau nej paub xwb, leej twg ho tau mloog los ho mloog thiab, leej twg ho tsis xav mloog no los puas chawj. Sawv daws yuav tsum pab mloog thiab, kawm cov txuj cov ci no coj los rau sawv daws lub neej. Leej twg tau huab tais lawm los ho hlub cov tub ntsuag thiab, tub ntsuag thiaj tsis ua rog rau yus. Yog yus tsis hlub cov tub ntsuag ces thaum cov tub ntsuag ho npau taws tuaj ces lawv ho ua rau yus cas nyuaj.